Kardom, pini KARBI ANGLONG TV9 News kelang aradona pansemi, Kardom pipajir puniklo. Pini birtatan bang, nilimen, sami mirdan pangcupi. Tang tenon, birtang tompen arjupon itak. Aparday Huri ME School along staff room mati teacher atum kedo quarter ahem tang te pinpen bil pidet hawar arat nang huprong. Lakhaing koira trok duar bagori constituency ke parlo Aparday Huri Vopong Hanse ME School along staff atum kepadwa ahem mati quarter ahem kapasalok jiaphan sorkar pen contractor aphan kapama jipura sai paklem ponlo. Bonta bangso quarter mati ahem kapama thangnat kimisen ang theklong lipin pensi bil abang sorkar pen pipondet ajok ratmati ongdungatum aning kang samse kedokok ajok puthot bangso staff quarter ahem pachiklem vek nang jipusi rat atum aning kang samse pen pachini pon rinti athe kirap nang ki pimate ke soya saya bang ke contractor atum ta lapen EM Richard Tok Bia Phanta lang plot pen silason ke klem maputa hawar arat atum pen chithan pon la silason asai ke sa oi kapamat asai ke klem pon ke akang tuyanat kengkam ka chejor jia phan akang tingalong pen akathe anga phan kamatha dam kile dam de det ason si du puta hawar arat atum pen chithan la silason asai tang te pin pen sorkar atum ta bil pipondet abang ki puthot ke AAC CEM tuliram ronghang sitame langding poma mate asai pachiklem tuwai phit nang jipusi hawar arat atum kehang padulo lapen lasona sai ki sa oy abang ki madule chomat hasitame gangting kuk atowar alongsi dambong lang puta chithan ponrinti Lukhimi juri pen Mangal Singh Krola pen Dolamara pen Avinas Tokbi report KARBI ANGLONG TV9 News. Rongbong ghat pen dai huri ka chelenga towar ka silam ki sa oya jok rada tumning kang samsi alam ki ke klang. Lakhaing koira trok duar bagori MAC constituency ka parlo pen Rongbong ghat pen dai huri ka chelenga towar kilometer 08 ajak non songron an selam pon bomlo bonta sai ke klem ka sa oya jok tangti aku atowar ka chet harlap ajok rada tumning kang samsi ning kipung alam thi chepak lang pon. Abang so tuwar kay hino pena jok ke damtang ningkan ko an pen lo kiduk kisung chitong nang lo. Bonta la so tuwar ke hino akiduk kisung alam arjulong si non kachari bom BJP ya sorkar atum nang silam PC hawar arat atum ning arong pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen bukajan MLA Dr. Numal Momin lapen local MACEM Richard Tokbi atumaphan Churolo pusi ning Jepon. Bonta ningduk meme alam abangke lastopo ka alima te towar ki ikaselam kapang ar ajoyni lapen saiki klem nang ji ateng pen klem kledet ajoyni lapuson nang cheman detlo la silason saika sa oya joksi tang tiako pen atowar chithar lablo lapen purun detlo pusi hawar arat atum ning kang samse alam the chepaklang pon rinti. La situwar kay hinodak ajoan prabjin pen lang pamira selam tu pamika nang jipusi ning kipung pen phirangki ang no alam thi chepak lang pon dolamara pen Avinas Tokbi report KARBI ANGLONG TV9 News. Ito ba yun? Medyo ka lang, contract ka kung nasa sa kimi ito si Mark at kay government pen namin dyan nila po si mga namin nila dito kasi laka mo na yung host at pen kami sa iyo pag sinunilo contract ka ang labang to war bang keting mana teklem bisu pa nile to yalo mana kalang lo at kay lang kayo so war yo Vupong tironarong along PWD IB Habid ingnam pamandet first class contractor Jem Hansip. Lakhaing koira pho nilip tuki hola ahawar kaparlo. Vupong tiron arong along ningkan suri hinireng koire siya ningkan pen nilip arat aphan kapanong pipon isi mesen PWD IB kimrang pipon lo. Sitami labangso IB non piningan ke suri hinireng koira pho aningkan an ke pheri chumeme Habit ingnam ajo pacheman to that
jem hanse pinpur me nilip arat aphan hula bangso arni pen ingkoira ke thom arkoya chiklo suri hinira ingkoira isianingkan rat aphan pachehok jok amat non ke apharlo pachongkonak ason cheman de jima pusi ke ongdung nilip arat atum chethansai alam ke klang First class contractor jem hanse komatma pulotangti alangli ke nilip panjam sam hanse arong amekar lapen 1 crore 50 lakh atangka ke jem hanse si chepari deng ponlo la sinona bank ke labang su PWD IB a contractor ke hai jem hanse aphan mithanga sai ka chiklem pon thuji aphan pusi pini phirang ke kahumri dam ahut ronga sor lapen anpar tami huladak wo phongteron arong asar Stevenson tiron atumpen phirang ke aphan than nang pachini dun ronga sar pen nang kapachini dun atengke labang su PWD IB choki hola wo phongteron arong along kikim hamke ajur ding piklo bonta hula so hut contractor hanse asangho amithangalam chak ateng lipute ningkan isivet si patang deji pusi contractor jem hanse lam chakachipi pon pusi phirangke karju ahut thanang pachini dun lapian anpar tami hula bang so hut longle ahem phumate IB aphan land donate ahem phua tumsi tami labang so longle kanahok thepiklo pusi rong asar pen than pon lasi kedam tang aningkan MP Horan Singh Besi labang so foundation stone lit tekang apot pu mathara non kiki tu bom MP Amor Singh Tiso aphan nilip arat aphan matha ponra puthot kikim kirang asai pachiot pon thunoi pusi wopong teron arong arat lapen rong asar Stevenson teron atumpen tuning report la sila bang swalong kado ka veke AAC along ke claim ke dam un ajakong ke long dun ke nilipen ka chetoy dun MAC po bitro rongpi alang lipan ke AAC along la bang so PWD IB ke kim ke rang pon tu aphan RD and pon vek tha pusi ronga sarpen ka chuning ri alam thi chepaklang pon news report KARBI ANGLONG TV9 news nang limen na pen nang dirong Nilimen la ke Stevenson teron la penili ladak nong wan chuke hola wo phong teron arong asar theglo Nanti dak ni tum nang kahumri pen ke theklong la poson si sia hem ke tang ti det theklong lo tasi ni tum ke theklong bang same la bang so hem pine rikang jir hub la poson theklong tasi la bang so hem ke theklong pen ni tum ta ka chini ne bak la pos la bang so thak tham bon ni ma ko pia hem si kim ham la pen ko pia skim si kim ham labangke la sohem ile tum ke theklong labangke PWD department pen mallo PWD IB amatlo ahem bangke tangte la PWD labang sohem ke kim pulo labang sohem kim ke tang te det ajok nang ni tum rong pen labang sohem an ke chilang me la pen an ke chilang nu sinang tum ke thekon long lalo labangke kachilang me po banga theklong la delo athe nile tum la bangso hem nang ke kim ji pu ka thek don long la pen foundation stone ke le hot ke thek don long bang ning rong lo la pen la ke PWD IB lo la pen la da ke alon do po la pen la da ke meeting ke do wa sa ta long po la pen journey ke bang tum tame la da ke sang ba long po bas nile tum ning che hok pon lo la pen la da ke tu so hem source land me donate pon lo me thang along le ave pinang bong tame rada farman la pen rong farman po lang le tum matha pon si la ke ake joy pen silong le tame pipon lo la sila ke tang te dat bang kenile tum ning duke dolo tang de la bang so hem ke tang det nang jana pol ma man te ke non kim bon non so pon bom lang posan nang sini dun la bang ke bang so hem kim pen ke bi ham langdam polo tang te la ke 2017 18 ice cream opor la bang ke non ke tang et ke do thu dor nang po ke ban thu nang po an lo la bang ke tang te det bang ke alam ke bang ve det nang polo setame la swar lo kopi ka siksak lo ne la bang ke nilitum ka chini do na teng polo tang te la bang ke contractor atumsi ke Clemington kok alang tumsi klempon pedet mon pasini litum chini do lo ar lo alam an ke chini do de lang contractor men kachini la contractor bang ke hala sohot nili tum thek don long la ke tum kachini pon first class contractor lo ke jem hanse ake hai la ke panjan asor
te lang li jam han si phanon nang tum kachuning ri ba nang li gang bara hoi pen kachuning ri dunji nang li ko pine son dak do ma ku dunji alang le phan ke chuning ri dun ji ke la son hello alang le hal so lam chak ke pa jume teng polo tang te non ka hem ke klari klar bong nang pola pen karen air chak nang pola pen da ke sang thu dor nang pa moni le tum ta la ansi alang le kha sot ke lam chak chipilo la pen kan siang bong po salang le ke puthi ha sota ni le tum arju dun lok an ke der ke prap sila so hem ke ot ponjima polo setame ha sota lang le polo la ken kan siang bong sela bang so hem ke patang pon deji pusi polo setame pini ke lang na bolo tang te 18 ben bolo tang te prai ningkan troxiner ke bakele thulo jo la sela bang ke ning ke oi thulo ni le tum ta na na sime nang li non rada phani si message ki piang tung ma pine pipon tung do ma so hem ke tang te la nang yen ben ma so channel la senili ke chuniri ri phaning hang lo la sen non bang ke hako chuniri thu voi lo monit ke un e la pen akeder chora bang ke do linga kam le klem ta me continuous patang det la son bang ke un e da ta hai setame la pu foundation stone le chot pen a hem cheng ham pen bikok chot bang ke ali evidet po la sila dake poisa tame council la poisa le non number ke khoros poisa tame ba me thanga poisa le contractor me thang le khoros pangjar lo poisa me la ke poisa ke joy che plang det po la so poisa bang ke li tum jongsi patang polo tang te muni tum ke ali enlong po poisa la bang ke ali do poisa tame poisa ke invest pen jongsi patang te la puri kang pajir hup chot polo tang te poisa ke khoros bang ke la ke pan no hok lo la pen la dak soni son tham kan no hok do na bang ke la dak len donara tum tame alang le tum tame tiso hema sor tame long le ke do pen le ke pi ke li hok lama bang ke nili rong ame kar lo poisa lang tame long le ke ave ong bong tame rong ta our side do po la pen nili barada ta ali do po selang tum kang kaching hon pen nili ba farman ka nili ba phanda kaching hon la pen mithang rong phanda kaching hon ben si ave o long le tame alang le tum che pek si la bang so heme kim pon pang cheng pon lo tang te pini berta ke lan si ington pon ikok lo domi thak me